الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبابي الكرام، Allah tiganden palle, annabi ɲimme maxa sallen palle, sallallahu alayhi wa sallam. Xa duŋin dangani na an kori katta noxunu dantantoyi, noxunu kubenu labudda min na kori kattiya, min na kori ɲa katta kenŋa, n ga ma ɲa kenŋa sasa ŋarina ɲa tarix ke mu mancu gana timme, min gari taxu sugandi nan kori katta kundu banan be. Yo, nda xanu puruna kore ke ɲani dugundi, o gana dugu to sefen cu ya, a wurini, o gana dugu tarix ke wona mu malliti. Xa ken pasu na ken literen kuni na kuttun dugu, o gana dugu to taxe ŋa yan pasu. Bo iri ken jonginten na xirse ke yimme a jammun ŋa, a da sare debe ke. A da ni o ga digamen noxondi, zallatul lisan, ken do kita, nenen futunde do kita. Na ko nanti Muhammad Lamin Dramé a sare bundu wayi, o da bundu ke ɲa nanti a na Sénégal, bundu ke nta Sénégal, a na Mali ye. Fillandi yoro Muhammad Lamin Dramé, o da ɲa Dramé Kanji ɲa, Dramé Kanji heti, Dramé Fadiga ɲani. Puruna kore ɲa katta ku hinu hilli, tirinkandanu natu, nanti kebe garo kita sasa, awreti Muhammad Lamin Dramé, a ɲa moxo ni ke yi, gelli ho sa ntaxun kamma, futunde ni ke ya kita nga digame kedi. Nanti Dramé Kanji ɲani, a do nanti xadi, a se bundu ke na Sénégal yi, ku digamu hilli saha yen ta ku noxondi, o ku sampana tagaye ŋa no xalle koy bakiya, bundu ke na Mali yi, fillandi xadi Dramé Fadiga ɲani, yemmun kore kattinŋa, yemmu benu ga kore kattinŋa, go mutabana, o sedantenŋa yi xadanti wo mutabana. Ku tarixunu kundu na mawqifu mbangandi xadangani Soninkara do Soninkara tongondo adan. Ku tarixunu nti konno do fofoyi maganta ɲaxen ga yi hadamarenmun ŋa i gara Soninkara kiɲa degere be, i gara Afiriki kiɲa degere be. Afiriki yimme xa ga tongondi ti soron tongondi fo ɲa i ga mulla on xoro ke ɲa kamma, on bire ke ɲa kamma, on kara i tongondi fo ke a kamma. Yo ken bire ku tarixunu koni manan na do ke ay. Boy ŋa ni gabe wo noxondi na xanu mamlakatu Ghana, aya gane Ghana, Ghana kebe o ga tu gelli gannin xase o ga yi taxunno ŋa o kisima do fabanu. Afiriki mu mancu ga ɲa moxo be noxondi, nan daga wara Soninkara ga di ɲa moxo be noxondi. Nan digamu ku kamma puru no wojendi, no o bire moxon koyo na tu o gan xanan tongondi ti kebe biran taxu noxo. Bayri duna dunkonun cullenki, i do noxundo yimme, i sage xadi no kutindi o du noxondi. I ga ro noxundo du i kemma wasa, i sage xadi no yimme no kutindi o noxondi, no kutindo sarendi, no kutindo sare raxendi, no kutindo xoro raxen xa noxondi. Mais an gana ken payi, ken tonondo, a gari kebe saru dangana o ga kuto du di nan sage xadi no noxundo du yi, o su yaxe ɲana yi, xala ken araba ɲana mebe o nta simmene da ya, ken gari hibe saru dangani. A haga daga ɲaw maxa, o ga kuto du di, nexo du yi, leminan buccinen cu maxa Afiriki, a tongondinten tete nanti, sere lawa duruxutono Afiriki mangara nabure kita, man nan bugu nan daga tibabunun kare a halle, an ga ma bugu a halle, a lanta nabure kitana. Ken gelli ho hana ɲa hina, loxontaxu be ga saxoyi, i ga sage xadi, i ga mullon tongondi ti tongondi kitte be, a ho hana ɲa hakini keyi, Soninkara xunnan xayun cu tongondi ti keyi, i su taxunten pay ke ya kamma Afiriki noxoni. An ta nabure kitana mangana tere, an ta tuwaxu kitana mangana bugu nan daga Arabi Saudi. Keni jasantaxu ɲa yi, muradu be i ga mulla na kitoyi, gari muradun kitoyi, a tono ngani kebe a ra ke a sarura. Afiriki xa mu mancu susu jate, i na hinu hillano xonni, xaranbalaxu, a do mani, a do miskinaxu. Awre hiti nanti ngana ti xaranbalaxu ke sasa nanti tuwa nanta Afiriki. Tuwa de xaranbalaxu kena do mani xayi, sere su ga noxondi, an gana xarati, an gara fo kebe xara, ken puwa nan de mana gange sun, nan bire moxo nge sandam, nan duna da laxara soro gana su ge sandamani. O tuwana hano benu ga dango kani da ken kono dangani Mahamadu Samba Ndiaye ni wa, Mahamadu Binta Ndiaye ni. Ku soro hilli toxonu nga ɲaxamen maxa haqqatino. Alla dungen kamma tari mo gara tarajumun ɲa katta ke toxoy na laba. O tuwana xoro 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 ne a ga ɲi somankidi, Bon, a ga ra kitaben dabari Afrique kamma, dimma be a ga ra Soninkara bidiyanun cusu kawmu me, a ra digan bara kinte go ko i digamen joŋa do. Nanti alhamdulillahi alladhi hadana li dinihi wa bi ilmihi ra'ana. Ha, an da famu. Hadamarenme ŋa na xara, an tuwaxu ɲanan nagane. An tuwaxu ɲanan nagane. O ku tuwaxu ɲa ga ɲa lenki, nagane fofonto tuwaxu ŋa lenki. Nagane fofonto tuwaxu ŋa. An ga ɲini hadamarenme pay taxunu, hadamarenme ŋa jurumini me kamma, ki i geraxi ken nampu, ken ɲampu kiteraxi ŋa. Banan be su ga da su taxunu. Ha, tuwaxu benu ga ɲi sarunu maxa, hatta na buru gumu benu, tuwaxunu benu gi maxa, politique be gi maxa, business n killen noxondi. An na ɲi kelle ɲugu somanta i meru ta suto, ay haba gollini kam moxo Afrique na ho kitana kam moxo. Duna su ga xarun ta toxo ŋa ra ken kita kam moxo. Ndemme ŋa taxunu an ta seda. An ga na i lemine muru an ti lamuru bitigi laxu ɲa. An ga na ɲa muru an ti lamuru grand place nu ɲa. Kun grand place nu haykini taxu lenki, jamanen pon nan xayun cuga taxu noxoni, waraga minnoru digan, xafudu digan, kun digan mur konneta. Xumbare, xumbare, ke lemine ga na ɲi. Gelli ken pabe ga na fati, an da famu, nabure kebe ga ra toxa maxa, i ga na i tinanda sino fili se kinati tambo jege ke lemine. Parce que man ganda ken tu dabari, tuwaxu kebe ga ɲi habe ke maxa, tuwaxu kebe ga ɲi ke xabila noxondi, duna su ga duna hana tayi. A ri renmu ku sara ni xorondi, ni tuyindi i ge moxo ɲa, mi tuyindi bire moxo ŋa. A na ɲi tuwaxu kebe su ha maxa, business ke tuwaxu ɲa ga ke maxa ba. An taxa lemmun cerandi nanti i lemunu ku su i ga serandi i ge moxo ŋa. Nan xawa na ŋoji yani serandi bire moxo mbinayi. Nka lempalle katuni biren tuna, seren xa gari bire moxon tubane, a katuni i geni bire moxon noxondi. Xa an na seren na fati million, million, an na ken toxi maxa. Ay ga na ti sino fili seki, kelle me na ti tambolon cege kenya, kelle me na taro kasoma, man xa na ke su dabari. Ke yani nga to dangana Afrique hoho tampiyen to kamma, xarambalaxun do miskinaxun bari ko ta tampiyen po kamma. Ke xa su kite mani xayi duna dunkonun cu su ga kahi none ndo duyi, nan sage no kutundo imme, no kutundo sarendi, no kutundo xoro raxen xa noxondi. O toŋonin tentete abada, nan to raba tuwaxun kitana na toxo o ga Afrique noxondi. O raba nabure kita no toxo Afrique noxondi. Honnan xayu benu gan xawani na xayi tu ken noxondi. A hay ken kuɲa maxa, seren ta nabure kitana, seren ta tuwaxu kitana, man nan daga Arabie Saoudite, man nan daga tibabun kara. Keni fi ɲogan xawana ŋoje na mbogo du seda. Soro benu ga danga xa kane, hatta ga maɲa silaminu ŋa. Ke Bruce Lee ni be xa kena hay, Bruce Lee ni ga jangana xore ke. Gelli sini noxondi, a gi toxon kitana dimma be, xa simmi de honnan xayu. Gella hara gana ni xa gama butte wutu do ku soro battenga. Ku benu xa gi hayni ya ga linga xa daga ne, xa gi daga xa ga wosine tiya, xa simmi de ya. Bruce Lee ni a ga sini toxon wutu dimma be, ama wutu sange kamma. A ri xaraŋe muma ɲa toxono dunanun xaraŋe ni naxani ɲetu, nanti tibabu ntarni sangatiye jamane noxoni. I ga neqiya nanti dangani soronpo maxa yankantoye, soronpo depuɲe, soronpo roxonteɲe. Bruce Lee ni naxani ɲetu nanti kenta gemmiya ni toxo birantaxu noxoni. An da famu. A ri xaraŋen cu kutu haben do saxen cu ni naxani ɲetu a ma duŋe. Nalli na tira geri geri sini me noxoni maxa bakkana daga Amérique. Na duroxoto ni naxani ɲetu ni xaraŋen timmanenu ŋa, karte kebe gana ra tira da battenga, kung fu be gana ra tira da battenga. Ma hilla gare ɲa Allah subhanahu wa ta'ala ra killen laqqe ŋuni a kali sere su an ga duroxoto ti kebe Allah na ke ya nondi nanda. Ha? Ma garni karte kayo go bagani rat ken nangani Jeet Kune Do. Ke Jeet Kune Do konda ke bagani, Bruce Lee ni manda ke bagani. Xa ken ŋa xatera ɲa bolo killon po bure, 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 bure ɲayi. An da famu. I da ro soro wara me kunna Américain nu ɲayi. Nan daga wara, Kimoranu, Kimorana gelli Américain nu ɲayi. Kuntu siga kadi ya na tira na rogo maxantaxun koye. Na tu na negu asar ra ke nanti kempe di fofoyi. Se suxa birino ɲayi. An na tu an na gelli fallan koye. Kimora ra gaja kunu yara, Kimora ni magay to, ma to nga wuro wutini duna sura to Kimora gaja nge maten. An da famu. Ha? A di barke xana kundu ɲa, sere maɲa maɲa ta xore ki gaja ngana xore ɲa ni ke a ga ino nga. Ken xari ya na li nanti ya Bruce Lee na to nga bugu mo be. Il faut ma sere ɲan kite, kebe ga ke gaja na tu indi me. Ha? A di barke. Yemmu ŋa tu, yemmu benu ga tu, xa kun benu gella gana ɲo ga nta ɲaxene do tuwanu ku xallunga. Kuni dunarankon xalle, xana simme di battenga. Ha? Xana simme di battenga. Yamamoto xa kundu ya, Yamamoto kebe a da ga i gajaŋe noxoni, ken Yamamoto ntoxo, ken ɲi mexu, ken ɲi gajaŋe mexu ɲa. Bi mana ko tereni hobe ga maxa, a ga yi haten xayeni ta, ken kunni mexu ɲa. Bruce Lee na gari kuntu katta na tira ina xa toŋoni ti leminaxu ɲa. A toŋoni ti leminaxu ɲa, a ma kuti sarra be, a ma kuti xoroni moxon xa do. An da famu? Ha? Usman xa kundu ɲa. Ku su hay kina Américain ɲa gara Bruce Lee tampindi. Hatta ga ɲamula na yaxare be me yaxe, Sini, yaxare ke a ga da tunanti ke ga toŋoni ti kebe, yaxare ke ma toŋoni ti ke ŋa. Ken ɲa ga ni gari i ga mula ni honnan xa yaxun taga kebe kama, yaxare ken tar ni dema i ga na ke yaxe. Amadu ke yaxare me yaxe. A ri yaxare tana yaxe na ti ken dangani Lenda. Ken Kelli lenyugo illi sara da, lenyugo lenyaxare sara da ngani. Bane ni branderi, bane ni mungoro ken toxo nga. Kusu xara tuwa nanti Allah subhanahu wa ta'ala gara sere su an care raga ke, manan tongoni tayya. Tembire gana yampi maxa, ma xanu punu na la ken nan kino godina. Onan kotono Muhammad Amin Drame, tarixun ko temba tenga. Xana yampi maxa ti ke digande pebe ngara rondi, a tarixi ke kane. O, on ko tine ke batte, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. O wa dura sagana katto kamanga subhanahu wa ta'ala na yampo maxa, o ga muradu be o ga mullon panka kamma, a do ga mullona golle be timmandi, jamu do xeeri kamma Allah subhanahu wa ta'ala walla ɲagana, Allah ga no kisi nenen kafanta kuma. Muhammad Amin Darame daru o diga men ga sigi noxu be, kenniya a do tibabu nga du ta gajana, i ga da Bakkeli gaja, Bakkeli gaja nga ɲemen palle, a da minna ɲa dudangani tengeraxe nga ga mullen jofeti dono nga, i na gollen kutten timmani. A ga duguta Bakkeli, a da balu a sugandi nan tinda gano. Boy na sababu ɲa kurenga maxa balu do doke naxa, balu do kungeni naxa kurenga maxa nonga, ko kurenga maxa tiyabu do jawara xa naxa moxo be, kuru hilli ari taxandi kunnu ɲeyi. Do kembire ga janga ɲimi halle, Bakkeli, a da tira nan tinda ga balu, balu o na tu, balu xa duranga janga ɲano nga xa da kina ke ɲime ma kenda bari, balu be gani a kendo debu benu ga me kamma, bane kene nati kenda ngani Arundu. Arundu a kendo balu kunna Senegal mare ɲa noxondi. Hotana bano nga wati kenda tafasiri ga do gucube do kotara kunna Mali xalle ɲa noxondi. Xayro kuwane ta xalle mu nga me kamma fangen banani do me na xay. Yo kembire Muhammad Lamine Darame, hoye Bakkeli ga jangin palle, a telemoti balu way ken palle, a di xoni ndi saxambanan toxono nga, a do Suraqe Jawara, Kingi Jawara ke, wogati kebe ni a kuren cu susu manke nga, ujun ku 11 kebe ga ɲa maxa, sere be ga ɲa su mankaxu nga, ken ni Kingi Jawara ɲa ya gani Suraqe Jawara. Kembire a ga mani xa toxi maxa ga katta hoyen dabarini, gorin katunden dabarini duyi a di soronga pour tibabun kun maxa daga xeniya. Kenniya, boda a ga di Bakkeli gaja, i ga watini kebe dangani commandant fere. Commandant fere xani gaja ngana xore ɲa, na geli tibabun kun noxo ɲari. Ken ŋa xati gani a kenda likke ŋutu nanti wattelle Mu'tamaru Berle ke noxoni. Mu'tamaru Berle ke ni kanni xay, tibabun gara me kaw Europe noxon cu susu, nanti xoron taxu ke tona me famu, Afrique ga taxanini me naxa moxo be. Kembire ken mitini mantaxu i do me naxa, o nati abatu ma, i nati kenna Mu'tamaru Berle, kembire commandant fere ke ngiri nan daga dono ɲa, nan daga kembire, kemme ɲiyadi, a ken ga seden harilla nanti an tuwaxun na ladi, Muhammad Lamine Darame a daga Bakkeli kara. Ken noxondi jama be ga commandant fere maxa, a xa di i tanpaga fanko ma nanti i do ken jaman cagirini katta Muhammad Lamine Darame, a ga ro noxu su sasa, o hata jayi me, yo ga katta yi me kallimu. Keno ko a di ga desso ŋutu na ŋakkile nanti Muhammad Lamine Darame ga ro noxu su, il faut mina muru Ankara. Fillandi xadi, debe su ga ɲi da batten ŋa, i tonŋoninten ŋa ɲi da batten ŋa, nanti a ga gajan kebe kamana tonŋu ɲa kamma, o na demana, o na burundi, o senbindi, o remmundi, o yaxuncu, ken balle i da xanu xadi ndaga kundi musula ga ni kara. Muhammad Lamine Darame xa ra tu nanti ken ta bayini ma ken na ɲa. Sasa, a di xoxone ke a do Suraqe Jawara, a do ay me saxambana yigo ke, Abubakar Sidiq Darame, a ti kun nan toxi falle baluyi. Sasa, debe su ga ni soninkan debe, ndo soninkan debe ntana ɲayi. Tibabunu ku ga na ɲirri xenu debe suyi, xa xa maxa toxono ŋa, xa na ga sigi kani, xa ni kara. Xa ken ŋa tele tibabunu jaman ga bendi, parce que i xenu debu yogonu, le 12 april, le 12 april, i daga xenu somankide, somankidi. I da somankidi daga na katu mi ga karna, ken ɲa le 12 april. Ha? Gani, le 12, 14, le 14 april, i daga xenu kan. Ha? Gani, i daga xenu gani, i da ken xara gana kara nanti april, le 14 april, i daga gani xara ga i da kara, ken do Salankunda. Ken do Salankunda, i daga kun kara, le 14 april, i da kun kara no ŋa, gani do Salankunda. Mais le 16 april, i daga xenu Bambela, Bambela, i da ken kara, la, la, i da ken kara le 16, le 16, i da ken kara le 16 april, Bambela, i da ken kara ken noxo. Amma le 17, i daga Tambankanu, i da xa kara, Tambankanu, i da ken kara le 17. Le 18, i daga Musala kara, april, a xa ɲa april ke noxo, i daga Musala kara. Le 19, i daga Daramani, i da xa kara. Ku debu kunu benu ngari konana, ku su ga ɲa April noxo ke a noxo. Musa la i da ken kara le 12 April. Le 12 April i da Musa la i da ken Musa la nko ŋa, i da kun katu mi ga debi ke kara. Le 14 April i daga gani, i da ken lagana kara, ken do salankunda. Kun pilli an kare do me kota bane, gando salankunda, i da kun kara kota bane. Amma le 16 April keno bana ne keno gondi, i daga Bambela ken lagana ken kara ken kota no gondi. Le 17 April gadi a bana ne ke, i daga Tambankanu i da ken kara gana kara. Le 18 ken palle, i daga Musa la i da ken kara, a xa ɲa le April keno go ɲani. Amma le 30 ɲeni ba, le 19 ɲeni ba, i daga minna ga kara Daramani, i da ga kara ken noxondi. Ken bire ku debu kundu, i da ku sura ga ne su kara, hon palle Mama Lami Darame gara duguta Bakeli karni, i xara tira mi ga tele ku kara. An da faamu, ke ga na ɲi xa, a xo ne ke do hambe, Suraqe Jawara. Ku, i ga sigi do debe be na xa debe ku gabe, gabe, gabe n xare. Xa lakin ken drogote be ga ɲi xa, butu muy be ga noxondi. Ke su i ma katu sigi kusu kane, i ga katu ni kisini baka ku debu karanden ŋa. I ga katu ku debu kulla ga na ni karageli ken. Xa debu benu karanden ŋa xoto, o ma ken go warna kunanda, Kidira. Ha? Kidira Gajaŋe. Kidira Gajaŋe, ken ɲa gajaŋ xoore. Parce que na sababu ɲa, kamo tumme hadamar mera, ken ɲa raga Mama Lami Darame soro noxondi. Kamo tumme hadamar mera, ken ɲa raga Mama Lami Darame soro noxondi. Ken palle xadi, Mama Lami Darame saxa mara ke, o ga xilli Abubakar Sidiq Darame, i da kari ken kota. Kidira. Mama Lami Darame, a himu ɲa go jinnaran piɲe ken ŋa xati. Parce que a ken ga bugu gucube, a ken ga bugu Bakkeli bane, tibabunu la halle ma ɲi. I ga, a ga bakka Bakkeli xadi, i da ɲi ma ɲi. Kidira xadi a buguno bane koti ma ɲi. Ken xusa ɲa, i da xoxonen ke a ɲi no ŋa, i ga ra xoxonen ke ɲi no ŋa, ken ɲa gajaŋe, ken ɲa du noxondi, a ken kallen sababu ŋa, a kota kiteno, a kara ken ɲa noxondi. Kamo tumme hadamar me, ke ga ne de ŋa ke digame kunna nan tira, kamo tumme hadamar me raga. Ken ya na sababu ɲa, tibabunu kuma, i ma kontindi, i ma kontinde ɲo pane, na soro gono buruwa kun ɲo gono, i mi kontina. Hi halle ani gari simmi ani kita nan tina jatinde na bari, i daga ɲi kebe hakken ga to gado laganda do kallano jusu, a sutu jatin gom kamo tumme hadamar me. Ken ni Kidira gajaŋe ɲa. Ha? Ken bire Kidira xalle ŋa ken xoto a sir, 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 yan ni. Ken bala ga bondo, a daga dingira tanati, Sanu Bugu. Sanu Bugu, ma Sanu Dugu. Yo, minati Sanu Debe. Kita ku debu, ke debe toxo ke, a toxo ke ɲaxami, Sanu Dugu ani ba, ma Sanu Bugu ani ba, ma Sanu Debe ani ba, i wa xilli ke. Xa me lakin toxo ku, taraddudu nin ke a maxa, gere gere nin ke a maxa. Sanu Dugu ani ba, ma Sanu Bugu ani ba, ma Sanu Debe ani ba. Yo, ku sikki xoni, bane ani toxo ke. Ken palle, Mama Lami Darame ga bo Kidira daga tino. A ga daga tino ŋa giri halle no ŋa gadi, a ri tampaga fanko ŋa gadi, nan daga ma Gambia, ken bire hoynu benu ga no ŋa, jaxanko benu xa ga no ŋa, nan daga kun ŋa ra kun ni men tana daga, a daga kun noxoni na lo, kuncu noxondi a do yalangi ŋa menu ŋa, i ga hotalan kappa kura lemu maxa. Ken noxondi a ga ken diyani, i yille ga de da laydu xannen kini Amadu Amadu yi, Muhammadu, Alhaji Umar Futi ren wo ke wagati kebe dangane Amadu Amadu kebe gara Muhammad Lami Darame soxo kaso masino ɲeri masino karagi. Ken ŋa i da dakkorun ciɲe do ken naxa nanti sasa, o dan paba ga ɲi moxo be, o nta gajana, an to gajana, o wa mullo dan na ken dakkoru men ci saxadi. Sasa an ga na wakkile, nawtu, dingira be ga ni Gajaga, nan daga wara ma Ɲoro, ken cu ɲa ya mare ɲa noxondi. Bori dingira be ga na ti a wa n ke mare ndi, hari jakka ɲa kinna ke. Nawtu Gajaga ma Ɲoro, ken cu ɲa ɲa mare ndi, Amadu Amadu dakkoro, a maxa bara, ken noxondi da, ken ga ra no ŋa, ken cugule tuno, a ga Muhammad Lamin Damere ga na, a ga gajana ken naxane di, pour que ke su da ŋari, i ga mulla na sembe kere ga na yonko moxo be, i ga mulla na a tampindi moxo be, Mama Darame ku, Darame kontina kunda. Ken ga ti Gambia, ken noxonta, a ga da mugu nanti kura semben kiti halli xadi, a yilli kuren wutu xadi, ken noxondi gelli Gambia, na li sahage xadi direct, ku ga noxo be, tibabunu ku ga noxo be satana na kata Gamonko nanti wi gajana. Ken noxo ɲanta, tibabunu ku ga ra a ko nanti Muhammad Lamin Darame sata ke a turi. Sere me ti keta, jinna ɲani. An ga daga noxu su, an da Muhammad Lamin Darame wa taxunu, haran taxun teke kuna rawa yille ne na yille ho ɲatenga, a na an tuwaxun tane. Parce que a xibare ke ɲangi dangana ko jinnan xibare ɲayi. Sere bana ne ti, kello ba ɲina wa Gambia lenki, wa kede be fulana, wa kede be fulana, wa kede be fulana. A xa ga na daga noxu su, an ga ɲi no ŋa, Fofo ga sigaro kille ke naxa, a na kuntu halakini baka ngeli kille ke noxondi, a na kille ke sella ken pala na kuntu i daga inga. Ken palle ga jaxali, i ga ri ke toxo saxa nanti Mama Lami Darame sere ti, o kudo jinna ɲanga jana ken bire, sere bane ti ke ya kama ngalla ba yala na kudo me naxa kundu. Xa kude, i ga kude bu karna, Somankidi, na daga wara Gani, na daga wara Salankunda, na daga wara Bambela, na daga wara Tambankano, na daga wara Musala, na daga wara Dramane, na daga wara Kidira, na daga kundi men tanan tu, kena Mama Lami Darame ni Gambia. A ga da muga dima ba ga ille ni, a ga ille fankan lakin tu xadi, ken bire lenki dara sunga, na mulla, na jigi xada ngani kiyayi, kumbana wona ro, are men karamoxondi, inshallah, gelli Allah gama hoyen koyoy, boyri lettre wa gari nga sassa kundu. Alhamdulillah, nda xanu wonci ke kamma, boyri a kumbane arantanya na labudda minna kenya ke mbagandi, karaman karama, ke lettre be gari nga xana yam pimma xati Allah, nda xanu, parce que unwanu ni mora ray nan tare me ke ga kalli, aro nan cage xadi ga sheikh ni memu, xa mpagara lettre wori, xaranŋunde ke noxondi sasa, wajibi ɲeno kamma ke kundu, mona a siginda, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.